je suis un petit peu la note discordante dans cette assemblée très majoritairement latino-américaine. Je représente le Nord, le Nord de l'Europe, bien entendu, le Nord de l'Amérique également, bien sûr. J'aime beaucoup César Payero. J'y vois, en particulier dans le premier poème qui a été lu tout à l'heure, et très bien lu, j'y vois la marque admirative chez lui, et sans aucune imitation, de Walt Whitman. C'est-à-dire cette chose étonnante qu'ont certains poètes, certains grands poètes, que je qualifierais, moi, d'une forme d'insolence. Naturellement, l'insolence n'est pas la marque de la grande poésie. À ce moment-là, tout le monde serait poète. Mais les grands poètes ont cette liberté de ton vis-à-vis des conventions, vis-à-vis des formes qui les distinguent. J'aime aussi beaucoup César Payero, et la raison pour laquelle je réponds à ton invitation, c'est que en cette période où la France est censée s'interroger sur son identité, je dirais que je ne vois qu'une seule identité possible pour la France, c'est l'identité poétique d'accueil. Je vais lire 4 textes en mode mineur. D'habitude, tu le sais, je pratique le mode majeur, mais je vais lire des textes en mode mineur qui sont marqués par la poésie française médiévale. Naître au nord de la France m'a fait découvrir assez tôt et durablement la poésie française médiévale, qui est absolument ignorée, à l'exception de Villon, bien entendu, puisqu'on fait commencer la poésie française à Villon. Or, mes compatriotes, dont je porte le nom, les Arageois, très précisément au XIIe et XIIIe siècle, inventent une prosodie française que très peu de poètes aujourd'hui pratiquent. Et cette prosodie est une prosodie du vers court, puisque le vers le plus long, employé par les poètes de cette époque-là, est l'octosyllabe. Mais ils emploient le disyllabe, le trisyllabe, le tétrasyllabe. Et j'adore cette poésie très courte, très brève, qui ne pose pas, qui voyage. Et donc, j'ai d'une certaine façon imité cette poésie en reprenant ce vers. Alors, c'est un extrait d'un livre qui s'appelle « Éloge du pain d'épices et autres douceurs ». C'est une scène où il y a un Argentin dans la scène, vous arriverez à le retrouver. Il venait de Tucumán, un Argentin de Tucumán, en Belgique, essayant de goûter une bière belge très amère, pleine d'amertume. Ça ne marchait pas très fort. Mais nous étions 7 dans la ville de Mons, en français Mons, de l'autre côté de la frontière, Valenciennes, et en flamand, cette Mons s'appelle Bergen. Et Bergen, naturellement, c'est aussi une capitale, une ville de Norvège, donc d'où l'ambiguïté. Chanson norvégienne. Naturellement, il n'y a rien de norvégien dans ce poème. Il était tard, nous étions 7, ensemble assis sur une banquette. D'un café de la place de Mons, qu'en flamand on nomme Bergen, comme si d'Oslo on s'approchait. Les langues entre elles ont cet ennui qu'on se fourvoie si on les suit telles qu'elles se nomment. Nous 7 assis savions qu'en hainaut nous étions, et donc ennuyés d'occasion, bien décidés au désennui. Par la boisson, les bières wallonnes sont les meilleures, qu'on n'attende pas que je dise bonnes. Meilleures, elles sont, par la flaveur et l'amertume, dont elles houblonnent l'eau qui les fait. Nous 7 assis, nous extolions la fabrique belge en la matière, nous la chantions par le menu, ces noms de bières toutes féminines, liant Feuillin avec Quintine. De la Binchoise, nous demandons si elle fut blonde, si elle fut brune. Mais plus que tout, nous extasions sur la moinette non filtrée. Ah, qu'il y eut filtre, qui la moina, notre monia, l'a dégustée.
Nous enchanter le filtre n'est pas qu'amour courtois, mais lourd. Nous commandâmes une chimée dont le cœur rouge sur la bouteille nous entraîna, plus une Orval dont l'abbaye qui la produit, une demi-heure après Longwy de la Lorraine, semble avoir pris, avec Verdun et Don Rémy, un goût amer d'histoire de France, qui fait son mou. Tu files un mou quand tu l'as bu, toi l'Argentin juste atterri de Tucumán. Dans sa bouteille en forme d'obus, la pêcheresse nous laissant glace. À la moinette, nous nous vouâmes. Pêcher, filtrer n'est déjà plus péché comique à son demi. Nous bûmes à 7 sur la banquette, moins l'Argentin, qui sa bière but, de l'Ardenne eut le mal d'amer. Nous bûmes et buvant commentâmes, nous exclamâmes d'exclamation, d'acclamation, d'émulsation, d'émoi émus sur la fillette, si pleine de charme, bouteille et femme. Le verre où nous pûmes la goûter avait le goût de l'imparfait, le temps du verbe qu'on dit passé, mais qui est un passé filtré. Comme pour laisser le temps durer, se déposer, se décanter, lèvres évasées, il s'évasait par des parois hexagonales. Nous fûmes 7, genoux comptés. D'Arthur, la table qui fut ronde avait en plus 5 chevaliers. Nous 5 en moins. Ce sont les doigts qui à la main sont essentiels, mais l'autre main tenait le pied, par quoi la boisson virginale à nos palais tenait du Graal. Ce fut un monstre, je le maintiens. Et en mémoire le garderai, comme ces moments que l'heure éclaire où la saison, ici l'hiver, avait fait le pavé mouillé, la sueur malade de février qui souffle froid avec le tiède par la fenêtre de l'Excelsior, tenait à terre mes yeux collés, moineau filtré, et ma moinette, verre au poignet, comme un cheval, va Perceval, et puis s'arrête par l'oie qui saigne dans la neige, le signe je garde de ce soir-là. Nous 7 assis, et notre joie, dans la parole magnifiée d'une coupe de bière d'une femme qui prête son nom à l'orge pour nos orgies bien tempérées, mais bien réelles, aussi qui font que noms aux lèvres montent de même quand la soif nomme ce qui l'emplit, le vide, le creux, nous l'emplissons par le poème qui est du temps, le féminin, le masculin étant l'envie du plein, sommes-nous les hommes, les femmes, conjugaison pour qu'il soit dit, sommes-nous rien qu'une boisson, appétissante rien qu'au son? Appétissons, rapetissons, rentrons sous terre nos prétentions, levons un verre et puis chanson.